Bueno, acá estamos en la casa de mi hermano amigo Pablito, destino al dique. Ya cargamos todo, tenemos listos los dos kayaks en el techo y bueno, a disfrutar un día magnífico allá en el dique con todos los changos del grupo del kayak. Así que ampliaremos. Mi pago de allá que no figura en el mapa está perdido en los Solita y gaseosa, nada más, papá. Nada más. Verde y azul, palmar, laguna y estero, sombrado de toro y lapacho y el ardiente sol de enero. ¿Cómo va con el concurso? A full. A full. Se preparen los changos. ¿Te tenés fe? ¿Te tenés fe? Por supuesto, amigo. Ahí viene el amigo Rafael. En versos quiero pintarlo, viejo quirquincho de ayer, hasta el nombre te han cambiado. Déjame que te nombre siempre mi pago. La segundita pa' mi amigo Beto Aranda nomás. Con saludos y a buen tiempo, viejas costumbres que guardan los más nobles sentimientos. Baile la gente del recreo. La pargandía ya estará semi oculta, sus aguas y tortorales con mi nostalgia se juntan. Estamos acá en el dique ya, en el gran concurso que se formó vendría a ser el evento de fin de año ya, que hacemos con los changos acá del grupo del kayak. Así que bueno, estamos hoy 4 y 5 de diciembre. Así que bueno, vamos a presentar un poquito los changos que van a concursar. Acá lo tenemos el compadre Pinchador. Arielito. El pinchador, ahí está. Por cierto, pinchó una goma sin querer ahí con la rama. Es que no me indicó ñaca, ya van a cagar. Sí, la verdad que sí, pero bueno, son incidentes que pasan, ¿no? Claro. Bueno, muestra un poquito acá el chango de Cafayate, Gonza también, que ya estuvo sacando ventaja él esta mañana ya. Han hecho una buena pesca esta mañana con el chango acá, Sebastián. Está calzando su acuso. Así que bueno, acá vamos a ir a recorrer un poco, allá va el compadre Emma. Emma, ¿cómo va todo el preparativo? Muy bien, boludo. Pablo. Pablito. De 10, mi hermano. Che, los hermanos Apasa, ¿dónde están? ¿Qué pasó con los hermanos Pasa? ¿Será que se han perdido? No, ya están bien. Ahí tienen todos los preparativos, vamos caminando un poco. En la lluvia. La lluvia. Se nos largó la lluvia, pero bueno, el condimento. Acá está don Andrés, ¿dónde está don Andrés? Preparando el equipaje ya, preparando la artillería para el concurso. Con todas las expectativas. ¿Qué haces, Rodito? ¿Todo bien? Don Tito, ya tiene la carnada lista, don Tito. Miguelín. Muestra la carnada acá de don Tito. Tiene toda la fileteada ahí, jijimiche especial y escondido, ¿no? Don Miguel. Me parece que Miguel viene de improviso nomás, ¿no? Mi hermanito, el Emma. Acá lo vamos
¿Habéis visitado don Emma? ¿Cómo está todo, Emma? Parece la changada. A ver si me llegó echando puta, mira. Con toda la gana, ¿no? Mira. Cabecita. Copiloto que tengo. Qué copiloto, por Dios. Milenario. Che, ¿cómo tuvo la compra del súper, la compra de shopping antes de ayer? ¿Mortal? No, creo que está llena eso, ¿no? La billutería toda preparada. Acá guarda la carnada. Acá guarda la carnada. Acá están los piojos ahí metidos en la dama linda esa. Vamos a entrenar la silla, bro. Ah, bien ahí. Hermoso. Sí, bro. Vamos a ver qué pasa. ¿A dónde me ato yo, Emma? ¡Eso! Graba la banderita si está allá, mira. Acá están los muchachos ahí. Es una buena competencia. Hermosa. La banderita. Esa bandera que me parece que hace más frío con el clima, ¿no? Con esa bandera, ¿no? Hermosa bandera. Te juro, hermano, hace un frío, boludo. Se va a largar la lluvia con esa bandera. Andresito. Bueno, cortamos un ratito, mostramos enseguida un poquito cómo va ya ampliaremos ahora algo del concurso, ampliaremos. A ver qué es lo que pasa. A ver qué es lo que pasa, así que bueno. Cortemos. Venga, Sansari. Bárbaro, qué juntadera. Lunita gris, llorando está. Quien te cantaba se fue lejos, ya no volverá. Quien te cantaba se fue lejos, ya no volverá. Bueno, acá estamos con Tito. Tito, estamos degustando ahí un sanguchito. ¿Qué parece, Tito, la pesca? ¿No empieza a pique, loco? Bueno, yo como siempre nunca papa. Muestro para que vean. Este es un bagre araña. Yo he hecho la red ahí. La noche está hermosa. Pueden ver algo de peces rey, pero parece que están encima nomás. Pero bueno, allá está Emma, dando bote. Allá está la estrella lunar, el caririto. Bueno, acá disfrutando. Adentrito de nuevo. Tuve que dar, dile a mi bien que se marchita con la ausencia la flor del querer. Que se marchita con la ausencia la flor del querer. Quien te adoró se lo llevaron los caminos, ya no volverá. Se lo llevaron los caminos, ya no volverá. Lunita de Atocho, dale a mi pena un alivio, que no puedo vivir sin sentir su aliento mío. ¿Qué tal? Papa. Andresito. Nunca papa, amigo. Tito. ¿Este es de Miguel? Ahí da el premio. Ahora sí empieza el show. Emma, ¿qué tal te fue? Qué manera de caña, hermano. Caña pirpinta, ¿no? Meta con unos pirpintos con la caña. Le inventé a cañas pirpinta. Cansado de caña pirpinta. Bueno, el Chapu ni habla porque no ha llevado a pesca con el pedito que se alzó. Eso, mira lo que sacó Chapo. Chapu, mira lo que sacó. Es lo que acaba de sacar, mira.
No, no compite, cara. No me quemé. Cabecita, ¿sacó algo, no? Mierda, de Pirpinto. Pablito, mira la carita, para estar chaval. Cansado ya, por razones obvias. Municipal, cansado. Cansado de hacer nada. Todo estaba emperrado, Pablo. Vos lo aprobó todo la artillería que tenía, ¿no? Todos los calibrados. Todos los calibrados, los no calibrados, con boya, sin boya, la boya cortaba el plomo, ponía, no, estaba emperrado todo. Bueno, que el pescado que no mueve el culo arriba de la embarcación no pesca. No pesca. Tal cual, así es. No pesca. Seba, ¿cómo te ha ido? De 10. Bien ahí. Ahí está la cosecha. Ahí está la cosecha. ¿Para tomar o no? A ver. Eso saca ahora, saca Salvador. No llega al tamaño. Noche. No. Ah, pero ese es para la carnada, boludo. Allá está la otra. Mierda. Ahí está el Claverie. ¿Qué tal? Para que he hecho, me han dado un baile, le he dado de comer a lo mejor 2 bagrecitos que eran yuca. Y acá, compadre, con Seba. Buena pesca han hecho ahí los muchachos. Bueno, el primer premio para Cabecita. Cabecita. Bien, Cabecita. Una palabra, palabra alusiva. A ver, una palabra. Vamos. Se puede expresar acá. Vamos. Segundo premio para el Ariel. Tercero para el Herbas. Ayer una palabra, Emma. El cuarto. por el milenario. La palabra, Lucio. Miguel, boludo, dale la papa esa. Ay, falta por el premio, Miguel. Carnizado, ¿no? Che, y no lo va a entregar. Ya ni le quieren entregar, no tomar. ¿Para Gonzalo? 1000 pesos que le dije. Acá sacaron una foto. Che, la verdad que bueno. Che, Chay dice 2000 pesos. Yo quería uno más grande, me entregar el premio ahí. Bueno, una palabrita ahí, a ver quién ganaron. El primer premio tiene que dar la palabra. Ah, sí, a ver, cabecita, a ver, cabecita. Si no, quítenle el trofeo. No, nada, agradecerle a todos por la invitación, por hacerme parte de esto. La verdad que... Bien, cabecita. Vamos, viejo, que lo miren por TV ahora. Bruce te dedicado por Bruce Lee. Emma. Bueno, muchas gracias. Sí, te lo han regalado, decir la verdad, no te lo han regalado. Primera vez que gano un trofeo, boludo, de verdad. Hasta la lágrima. Gracias. Emoción, pues si no, no vale el video. Gracias a todos por ser buenos compañeros de Dale, pesca y- Marimar, hacete, Aguante los amigos de dale. Calla, papá. Arielito, Ariel. Segundo premio. Vamos, Ariel. Gracias, muy buena gente todo. Un gusto compartir con ustedes. Y bueno, 38.000 pesos. Me van a sacar cagando. ¡Vamos, Ariel! ¡Vamos, Ariel! Falta el compañero acá. Abandonó el trofeo. Se quebró. Quebró la emoción es. Cántate una copla, negrito palma. Está mi hermano. ¡Vámonos! Aquí me pone que cante nuestra dos para cantar. Si me lo pide un amigo, no
quiero dedicar estas coplas chaqueñas para todos mis amigos. Y en especial para vos, ñaño, Oscar Villarán, con mucho cariño. Y adentro